Akortoquvuu pikartissuuten kalikiuikkun imertorluku tiuqlukuullu igamaanun taliuimtennun kuatarri pikartissuutam imertullerkan ukisqiutikkaitaleillu utrmun tuiuqlerka alaaqutiirutten kalikam taquukautiinik malaqarparpanak pikartissutmug pikartissuutumlu pikartiller tapquaritnig talillu utartlerkan taquukautiinik tarinkiu 2020 pikartilorperiarmi tangsugtenqarsugunaatlerpannak pikartissuutufkun pikartitiiquten pineritufkanaakkullu utugiamqiitag mitartenqartarlukku pikartissuuten tuverinqartarlukku imagaluku ajoqmuiluku taptimalhaatun akortullerpani talillu akluku pikartillerit tapquaratnun tapquara ikinqauqqulmikun taneqamikunlu tungliulukuullu akluku pikartillerit tapquaratnun pikartissuuten illuanun utartlerkan alangam taqqaanun atran alangaulluku utartlerkan taqqaanun talillu alangaulluku kittuulerput kalikartat illitnag iiran attauter kittuulerput kalikartaanak nuuqutanqartiquuten atarpat alangautlera ranranag nuuqutanqartor nuttaanlu tapluku napluku utartlerkam alangam taquukautiinun uumpatuutiqa attarpat kittuulerpatlu kalikarta malerkat alangautimmaut tuverinqirtlerkat atarpat alangautleranag alangam taqqaanun attautimag kittuulerpat kalikartaanak talillu stampillerkaanak alangam taqqaun mannuunun tamaakut qaqilluteng taquumarikata tangartakavnag nuuqutanqartiqinrituuten naptiiqan alangam taqqaa qulliintali atsan taptellera alungluku namattenqartarlukuullu alangam taqqaa tawaallu upiingariluten utartlerkan pikartissuuten kalikiuikkun alangam taqqaa akkaa natmun utartlerka alangautimmoq stampanqarkauti akinqartor 55 cents pikartissuuten nuuqutanqartiqu kalikam ingtiitiinik akortorlan erinran anguullu tiffuani pikartilorpakeriram erinranag November 3, 2020 utartitiiqanagamaanun taqkuvugu umigaaqnertinnaleraatan taliuimta akortorlerkaanak kinguaraapalgan umiguarlukuul attautimag kiiran pikartarkaugutten pikartikuut maloorqugunag una aarutenqartor Class C felony offense qoyaana niitugniluuten